Usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza uvumile ukuba urhulumente akenzanga ngokwaneleyo ukunikezela ngomhlaba ophantsi kwakhe eluntwini kwinkqubo yokubonelela ngomhlaba. Usekela mongameli ukuvume oku ngethuba ephendula imibuzo kwindlu kazwelonke yebhunga lamaphondo. Nangona ukuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo ingumgaqo-nkqubo osaphononongwayo kurhulumente sithetha nje, kodwa urhulumente usagxekwa kabukhali ngabathile ngokuhamba ngonyawo lonwabu kumba wokunikezela ngomhlaba. Ngumyinge we-11 kuphela umhlaba osele unikezelwe eluntwini sukela ngomnyaka ka-1994. Usekela mongameli umnumzana David Mabuza uthi urhulumente kuza kufuneka ahambele phezulu kulo mba. As much as we say some land that has been taken, dispossessed from our people, must come back, we must also, in the same vein, release land that is in the hands of government. Usekela mongameli uvakalise inkxalabo egxeka kabukhali abo bathatha umhlaba ngetshova, watsho ehlaba ikhwelo kwamasipala ukuba baphose umrhaji bangenelele. We should not allow this country to gravitate into a lawless society. Apply the law. So I don't agree with municipalities that they will allow people to invade land and they keep quiet. And then we want to come at a later stage and say, no, you must leave. Ukwagxeke ucimicimi wombane oqhubekayo kweli, watsho esithi ngunobangela woqoqosho olwesheshe. We're falling short of the capacity to generate more and more energy, and that is constraining the country from development. Usekela mongameli uthi ubukho besikhokelo esitsha kwa-Eskom kuthembisa ngathi kuza kuzala amathokazi, kodwa uthi uyaxhalabisa umkhwa wabantu abangafuniyo ukuhlawula umbane, watsho ecenga uluntu ukuba luhlawule khona ukuze zihlale zikhanya izibane.